I don't know if the Springboks or the singer were worse yesterday. Zet af, Nina, zet af. Oh Nina, oh Nina. Jesus. What the fuck? Dat is je laatste keer, dude. Check out Skalk, hij heeft al opgegeven. Quite like that. Hé? Sakkie. Nee, dis pateties. Hoe is dit dude? Dis 'n meisie. Stuur my hemel toe. Dis in die platteland. This is 11.6% alcohol beer. I think it should be illegal. I can't believe that it's even legal. I know. She finished the first bottle. As is, drink maar nog een dop dan. People are going to comment again on the empty beer bottle. Ja, ek het so elke keer as daar 'n breek is. Wow. Gaan die nekkie. My perd het my afgegooi, ek lê daar aan die kant. My kar gaan my ook nou afgooi. In my boot. Maar ek lewe. Ek hoop ek kan draai voor ek strand.